Við Þröstur ætlum að vera með jólastund í Borgarleikhúsinu alla laugardaga og sunnudaga í desember. Skulu endilega tryggja ykkur með það. Við ætlum að segja söguna hinn eina sanna jólaanda. Sjáumst í Borgarleikhúsinu í desember. Þú fyndir, sumir leita að jólunum árum saman. Ég veit að fólk sem leita að jólunum í alltaf.